mewn gwirionedd, dau beth fi eisiau ddweud cyn cyrraedd Eluned Morgan. Peth gyntaf, allai roi rhywfaint o hysbyseb, oedd Robin wedi ymatal mewn gwirionedd yn ei gyfraniad ar ddiwedd y sesiwn blaenorol i sôn am lyfr ganddo fe sydd ar y gweill ac i fod i ymddangos erbyn y Steddfod. A mae'n addas iawn bod ni'n sôn amdano fe nawr am y llyfr na oherwydd mae ymhlith bethau eraill yn cynnwys tipyn o ddeunydd gan Flodwen Camwy a Elisa Dinmold y Davies ac yna Gweneira Davies, dwi'n cofio. Wedyn, mewn gwirionedd, fe fyddwn ni trwy garedigrwydd Robin ymhen rhyw fus falle a chyfrol gyda tipyn o waith tair o ferched amlwg iawn y Wladfa yn yr 20fed ganrif. Dwi hefyd bod i'n dweud Eluned Morgan a Diwygiad 1905, wi eisiau dechrau cyn hynny mewn gwirionedd a troedio chydig o dir nath Bill i droedio. Ond o'n i yn teimlo byddai fe'n bwysig iawn wneud dau beth, sef i'r hyn o'n chi sydd ddim yn gyfarwydd â hanes crefydd yng Nghymru, roi chydig bach o'r cefndir trwyddol yng Nghymru, ac hefyd i roi rhywfaint o sylw i Michael D. Jones, achos does dim papur fel y cyfryw o Michael D. Jones, bod yna cyfeiriadau ato fe. Ac falle yn bwysig iawn gan bod yna sawl aelod o'r deulu Michael D. Jones yma yn presennol, ac yn un falch iawn o hynny heddi. A beth wi eisiau pwysleisio yw rhywbeth nath Bill ddweud ar ei ddarlith bod i wedi bod yn pwysleisio, sef pwysigrwydd crefydd yn hanes sefydlu'r Wladfa. Oherwydd mae yn elfen allweddol, hollol, yn y mudiad. Dyma lun o Michael D. Jones, so wedi'n sôn amdano fe. Oherwydd yr oedd Michael D. Jones, dyna ran hanfodol o weledigaeth Michael D. Jones mewn gwirionedd, oedd yr elfen grefyddol. Ac yn benodol, Cristnogaeth angydffurfiol efengylaidd. Dyna oedd yr elfen a'r ffurf ar grefydd yr oedd Michael D. Jones yn ei harddel ac yn ei hyrwyddo. Ac yr oedd Michael D. Jones ei hunan, yr un sy'n cael ei alw yn gam neu'n gymwys yn dad y Wladfa, fe aned i deulu Cristnogol o arglwyddiadau cryf, a roedd ei hun yn feddu ar ffydd bersonol gadarn. Fel ei dad o'i flanau fe ath yn weinidog gyda'r annibynwyr, ac fel ei dad hefyd fe dyfodd yn arweinydd eglwysig, pwysig iawn, amlwg iawn yng Nghymru, dadleuol iawn yng Nghymru hefyd mewn sawl ffordd. A fe ddilynodd ei dad hefyd fel prifathro Coleg Diwynyddol yr annibynwyr yn y Bala, a fel dylswy gan Diwygiad Davies, magu to fyna mewn gwirionedd o arweinwyr eglwysig, nifer ohonyn nhw yn frwd iawn wedyn, yn giwio'n Michael D. Jones yn mynd allan i genhadu ar ei rannau. Nawr, bod ni yn tueddu erbyn hyn, diolch am rannol i Saunders Lewis a darlith Tyngedyddiaeth, wrth gwrs, i roi yr ysgogiadau cenedlaetholgar a radicalaidd ar y blaen fel petai, wrth feddwl am y Wladfa, sefydlu'r Wladfa, a'r argymhellion i sefydlu'r Wladfa. Mewn gwirionedd, i Michael D. Jones ei hunan o leia ac i nifer o'r arweinwyr cynnar, crefydd mewn gwirionedd oedd y Prifysgogiad ar gyfer sefydlu'r Wladfa Gymraeg hunan lywodraethol, lle bydde'r Cymru, fel ni'n gyfarwydd ar freuddwyd yma, yn cadw i iaith eu hunaniaeth nhw yn hytrach yn gymdoddi i'r diwylliant Saesnig o'i cwmpas nhw fel digwyddodd yng Ngogledd America. Nawr, mor annwyl oedd y Gymraeg yng ngolwg Michael D. Jones, dwi'n mynd cwestiynu hynny am eiliad. Nid diogelu'r iaith oedd prif gynsyrn Michael D. Jones. Yn hytrach yn boen yn bennaf ynghylch y ffaith fod colli'r Gymraeg yn ei brofiad ddwy ochr i'r iwerydd, yn arwain yn anorfod at, a wy'n dyfynnu, at golli ein harferion, ein crefydd a'n moesau fel cenedl. Dweud hynny wrth gwrs yn y llythyr enwog ysgrifennodd yn Cincinnati yma, lle roedd gymaint o'i deulu wedi symud iddo fe mynd yna ar ddiwedd ei gyfnod yn fyfyrio diwynyddol fel oedd o gapio mewn ffordd i America, ac yn Cincinnati yn gweld y Cymru yn ymdoddi i'r byd Americanaidd y cwmpas nhw, ac yn y broses yna yn colli i crefydd. A grefydd yma fel wedes i, ymneilltuaeth efengylaeth Gymraeg mae'n golygu wrth grefydd. A fel dwedodd ei hunan
mewn llythyr yn yr amserau gwylimereithog yn Lerpwl. Sgwennu fan hyn nawr o Cincinnati ym mis Mawrth 1849. Mae'r paragraff gyntaf, ni'n darllen hwnna, ond mae'r paragraff gyntaf, i chi'n gweld, i chi'n mynd i America meddwl fe am resymau economaidd, ond nid oes iachach ma'n i enaid Cymro na Chymru hunan. Ac yr oedd Michael D. Jones mewn gwirionedd, doedd e ddim wir yn frwd dros ymfudo, dyna iron i'r peth. Oedd Michael D. Jones hunan wedi dymuno petai pawb ath i Patagonia ac i Australia ac i Ogledd America, petai nhw gyd wedi aros yng Nghymru a brwydro yma yng Nghymru. Ond oedd e'n derbyn wrth gwrs bod ymfudo yn rhan naturiol, yn duedd naturiol yn y bod dynol ac eisiau sianelu fe, fel ni wedi clywed, i un man. Ond sylwch ar yr ail ddyfyniad fan hyn. Chydig nawr wedi iddo fe gael ei ordeinio yn weinidog dy'r Annibynnwyr yn Cincinnati ac ar fi'n dod yn ôl i Gymru i wasanaethu fel gweinidog. A mae'n ysgubol yn dweud o honiad. Nid disg na dawn ydy'n prif ddedwyddwch a gogoniant cenedl. Crefydd, nid disg yw gogoniant y byd. Cristnogaeth, athro mewn coleg diwynyddol yn dweud hynny wrth gwrs. Crefydd neu disg ydyw gogoniant y byd. Cristnogaeth yw gogoniant crefydd. Protestaniaeth yw gogoniant Cristnogaeth. Ymneilltuaeth yw gogoniant Protestaniaeth. A Cymru yw gogoniant ymneilltuaeth. Ac i ddiogelu'r ymneilltuaeth Gymreig yna mewn gwirionedd, yr oedd e am sefydlu y Wladfa. Oherwydd, oedd e'n gweld wrth golli'r Gymraeg o chi'n colli y gogoniant crefydd mewn gwirionedd. A dwi'n syndod felly bod y grefydd Gristnogol a chapeli angydffurfiol yn chwarae ran ffurfiannol bwysig yn bywyd y Wladfa. Dechrau dwi'n eisiau, a fe fyddai mae'n debyg yn y sgwrs mae'n rhoi'r argraff i chi fod pawb ath i'r Wladfa yn yr Arymewosa yn Gymru brwd, gwlatgar, efengylaidd, i weledigaeth. Doedden nhw ddim, doedd pawb oedd ar y Mimosa ddim yn rhannu yn llawn argoeddiadau y dyn o gwm Cynnon, glywson ni amdano fe bore yma, nac yn rhannu breuddwyd Michael D. Jones, oedd bobl yn mynd am bob math o resymau. Ond, pan ni'n mynd at arweinwyr y mudiad, a Michael D. Jones ei hunan yn benna, wrth gwrs, dyna i weledigaeth. A dwi'n syndod felly bod crefydd angydffurfiol efengylaidd Gymraeg yn rhan hanfodol iawn o'r mudiad yma ac o'r wledychfa yma o'r dechrau. Ac yn ganolog, wrth gwrs, oedd y capeli yma yn ganolog nid yn unig i fywyd crefyddol y sefydliad, ond yr oedden nhw hefyd yn bwysig eithriadol o safbwynt strwythur cymdeithasol, o safbwynt y bywyd addysgiadol, yn rhan bwysig iawn o gosod trefn ar y sefyllfa arloesol yn y wlad. Mae Robert Owen Jones yn ei gyfrol ar yr efengyl yn y Wladfa wneud y pwynt yna. Roedd bod ydych chi strwythur cymdeithasol angydffurfiol Cymreig wedi dod o Gymru fel betai, a roedd strwythur ar y gymdeithas fydde wedi mynd fel arall falle'n anarchaidd. A nath y Wladfa ddim mynd hyd y gwn i beth bynnag yn wrth y Wild West Americanaidd. A ran o hynny yw bod yna batrwm cymdeithasol diwylliannol cyfryddol wedi dod gyda y sefydlwyr cynnar. Ac wrth gwrs o safbwynt y Gymraeg, o safbwynt hyrwyddo y defnydd o Gymraeg yn ddefosiynol, personol ac yn gymunedol, roedd statws i'r Gymraeg hefyd statws uchel mewn un cyd-destun, pan oedd y Gymraeg yn colli statws yn bob man o gwmpas, yr unig ddau leo gyda chi'r Gymraeg i bob pwrpas oedd yr Elwyd ac yna'r capel. Ond roedd y capel yn rhoi statws uchel cymdeithasol eto, fel mae Robert wedi pwysleisio sawl tro yn ei weithiau. Fe gadwodd y Gymraeg yn yr ystyr yna dros ddirywio o rannu statws ymellach nag oedd hi wedi wneud yn gymdeithasol yn y Wladfa. Ac fe ddatblygodd, chi'n gweld fan hyn rwydwaith y capeli'r Wladfa a dyddiadau agor nifer ohonyn nhw. A fel chi'n gweld yn gyfrol Edith Jones, mae wedi rhoi
llinellau fyna, mwy na lai, yn rhannu'r lle yn rhywbeth o lywodraeth leol, patrwm lywodraeth leol. Ac eto fel mae Robert Jones wedi pwysleisio, mae'r capeli i raddau heleth, fel oedd y Cymru'n datblygu lan y dyffryn, y capeli wedyn oedd yn ganolbwynt y gymuned, yr ardal, y capel yn aml iawn, oedd yn diffinio'r ardal. Tri chapel yn 1839, yna yn tyfu i 2 erbyn 1896, a pob catre o fewn 2 neu 4 milltir i gapel erbyn y flwyddyn 1887. Dyna, i chi'n gweld strwythyr y capeli yma yn rhoi strwythyr gymdeithasol a strwythyr ieithyddol hefyd, wedyn eto, i ddyfynu Robert eto, mae'n gwneud y pwynt pan i chi'n hwydlo am patrwm ieithyddol y Wladfa, bod pobl yn dod o bob man yng Nghymru, ac bod yna amrywiadau rhyw gymaint o ardal i ardal, at ei gilydd y Beibl a'r hyn oedd bobl yn clywed o'r pwlpit oedd y safon ieithyddol ac yn gwneud i'r gymdeithas yma ymdoddi i'w gilydd. Dyna bwysigrwydd mewn gwirionedd y capel a chrefydd yn hanes y Wladfa. Y peth arall dwi eisiau pwysleisio, wrth gwrs, yw'r elfen bod y capel, os liciwch chi, neu y grefydd angydffurfiol efengylaidd yma, wedi bod yn holl bwysig hefyd yn yr ysgogiad i fynd i'r Wladfa. Yn gyffredinol, nid yn benodol falle, o ran yr ysgogiad i'r Wladfa, ond yn gyffredinol, roedd yn ysgogi yn fido. Roedd fel clywsyn i gan Bill, yn sgil diwygiadau angydffurfiol Methodistaidd yn ytrach, y 19 ganrif, mae yna dwf mawr mewn angydffurfiaeth yng Nghymru. A mae yna dwf yn rhwm wrth hynny mewn radicaliaeth. Ac os falle bod rhywun fel Williams Radicelyn ddim yn pregethu rhyw fath o chwyldro gwleidyddol, bydd dechreuwch chi gael gwerin bobl Sir Gyfyrddin yn canu wy'n blentyn i ddiw, wy'n fab i ddiw, wy'n frenin yn y ffeiriad nebol, mae'n gam eitha lwydd o fyna i ddechrau mynnu hawliau gwleidyddol ar y ddaear yma hefyd. Pam ddyle bod yna hierarchi a fynnau'n blentyn i ddiw ac yn arwylod y pentwr. Ac mae'r holl symudiadau yna tuag at angydffurfiaeth a radicaliaeth yn golygu fod y tyndra, Bill yn sôn fyna fe bore yma, y tyndra rhwng bobl oedd ar ben yr hierarchi, Anglicaniad, Saesneg, ceidwadol i gwleidyddiaeth, a bobl gyffredin wedyn, erbyn ganol y ganrif, erbyn cyfnod Michael D. Jones a symudiad i'r Wladfa, 4 allan o bob 5 oedd yn mynd i leoddoliad yng Nghymru yn angydffurfiwr. A'r rheina yn mynd yn fwy ac yn fwy radicalaidd, ac yn dal yn Gymraeg i iaith. Felly chi'n gweld y tyndra yna. A'r rhan o'r ysgogiad i bobl, wrth gwrs, i'n fido, oedd i greu y Gymraeg radicalaidd yma, dramor. Felly dyna'r cefndir mewn gwirionedd i beth wi eisiau sôn yn y 5 neu 10 mlynedd nesaf, sef Eluned Morgan a Diwygiad 1905. Wel, mae'r gair diwygiad yn bwysig. Y diwygiadau yma mewn ffordd oedd wedi creu y Gymru ymneilltuol yma, a roedd Michael D. Jones a Lewis Jones ac eraill yn rhan mor amlwg ohoni hi. Ac yn wir, mae'n ddiddorol iawn bod nifer o'r cyfran eitha uchel mewn gwirionedd o'r ymfudwyr cynnar i Mhatagonia wedi profi diwygiad grymus iawn, y diwygiad crefyddol 1859. A wy'n siŵr bod hwnna hefyd wedi bod yn ysgogiad pellach, bod yna deimladau crefyddol tanbaid yma nawr, oedd yn ysgogi mwy o wrthdaro rhyngddyn nhw a'r sefydliad crefyddol. Ac maen nhw'n mynd yna, fel ni'n dweud, i'r Wladfa. A wedyn, mae'r diwygiad mawr nesaf, y diwygiad ola hyd yma, beth bynnag yn hanes Cymru, yw diwygiad 1904-1905. Ac fel oedd Lewis Jones wedi cael ei effeithio gan diwygiad 1859,
A roedd ei ferch, Eluned Morgan, wedi cael ei effeithio gan Diwygiad 1904-105. A fe faged Eluned yn siwbod wedi geni ar y môr, fel ni'n mynd i clywed yn barod. A fi ath ar ei ymweliad cyntaf â Chymru yn 1880, pan oedd hi'n 10 mlwydd oed, mynd gyda'i mam ei chwaer yn ôl i Gymru. A treulio tipyn o'r blynyddoedd mewn gwirionedd rhwng hynny, neu wedi gyro 15 mlwydd oed pan ath i gael addysg yn Ysgol Dr Williams, hyd at y ryfel fi cyntaf. Mae tipyn o'r amser yng Nghymru mewn gwirionedd yn hytrach nag yn y Wladfa. Ond oherwydd y dirywio yn iechyd ei thad, bu Lewis Jones farw yn y mis Tachwedd 1904. Oherwydd hynny, fe ath Eluned o Gymru i'r Wladfa ym mis Mehefin 1904. Os ych chi'n gyfarwydd â hanes y Diwygiad 1904, mae'n golygu bod hi wedi mynd nôl i'r Wladfa cyn fod y Diwygiad wedi dechrau o ddifri yng Nghymru. Ac roedd hi yn Mhatagonia felly, pan oedd y Diwygiad yn ei dechreuadau yng Nghymru yma. Ond erbyn mis Ionawr 1905, a roedd y newyddion am y Diwygiad yng Nghymru wedi dechrau cyrraedd y Wladfa o ddifri ar ffurf llythyrau ac ar ffurf papurau newydd. A mae yna awydd nawr yn codi ymlith tregorion Dyffryn Camwy a gweddill y Cymru yn siwbwt am weld Diwygiad nawr yn y Wladfa hefyd fel yng Nghymru. Mae Eluned Morgan mewn gwirionedd erbyn mis Mawrth 1905, mae'n gallu dweud bod yna awelon ysbrydol, awelon diwygiadol, meddai hi yw teimlo yn Dyffryn Camwy erbyn hynny, yn enwedig yn y Geiman ac yn Bryn Gwyn. A'r bobl ifanc yn y Geiman a Bryn Gwyn erbyn hynny, erbyn y mis Mawrth 1905, yn dechrau trefnu cyfarfodydd gweddio. Ac un o'r cyfarfodydd mwyaf nodedig y Diwygiad yn y Wladfa oedd cwrdd gweddi ym Methel Geiman yn mis Mai, yr ail o 15 o mis Mai. A Eluned Morgan ei hunan y bresennol yn yr cyfarfod yna. A merch, Margaret Morgan, yn sgrennu llythyr at deulu yn Cwm Hyfryd ac yn disgrifio, mae'n llythyr hir iawn. Mae yn llyfr Robert yr Olifengil yn y Wladfa. Pentecost yn y Geiman, na i ddim darllen y cyfan, ond i chi'n gweld bod hi'n sôn bod yna orfoledd cyffredinol wedi torri allan. Hi hun ddim yn gallu disgrifio'r gogoniant oedd yn y sefyllfa, dim llyged sych yn y capel. Y ferch ei hunan o'r Margaret Morgan yn codi i ganu dymygariad fel y moroedd, un o emynau mawr y Diwygiad wrth gwrs, Emyn Gwilym Hiraethog. Ni chennais dan y fath deimlad erioed o'r blaen. Roedd fy hun o'r newydd y diwrnod hwnnw i'r Iesu. Cymrodd Eluned Morgan rhan yn fendigedig ac yna mae'n ddisgrifiad wedyn o'r dynion yn wylo. Rai nhw'n chwifio cydachau, rai nhw'n chwifio eu hetiau. Enoch Davies yn gweiddi Halleluia. A pawb yn canu diolch iddo. A fe allai'r disgrifiad yna, llwch chi troi at y Western Mail a cael disgrifiad tebyg iawn mewn unrhyw ran o Gymru, y de-ddwyrain mae Cymru yn yr un cyfnod. Disgrifiad trawiadol iawn yn y fyna. Hanner cant o bobl yn profi neu yn tystio i droedigaeth yn ystod y gwasanaethau yn y diwrnod yna. Eluned yn gallu dweud am y cyfnod yna bod y Diwygiad wedi sgubo'n danllun trwy Ddyffryn Camwy yn chwildroi pawb a phopeth gan gynnwys Eluned ei hunan. Mae yna lun o dychweledigion Diwygiad 1904 yn casgliad Philip Henry yn Llyfrgell Leithol. Yn y dyn yn sylwch pwy sy'n na dynion i gyd. Ond pan ych chi'n darllen yr adroddiadau, mae'n merched os rhywbeth yn ymlycach yn cymryd rhan y gyhoeddus ac yn canu ac yn gweddio ac yn y blaen. Ond dyna ni. Ni ddim gweud ragor am hwnna. Fe ath Eluned, wel, dim ond i nodi bod y Diwygiad wedi lledu nid yn unig nawr trwy y dyffryn, ond lan i'r Andes hefyd, ac i lawr i Sarmiento hefyd, i'r sefydliad newydd oedd wedi dechrau yn Sarmiento yn y cyfnod yna. Felly mae'n lledu ar draws sefydliadau'r Cymru mewn gwirionedd yn y cyfnod dan sylw. A fel ych chi'n gweld, Eluned Morgan ei hunan yn tystio i'r
i'r newid mawr dath iddi hi. Mae'n sgwennu hyn at William George, rhyw 2 flynedd ar ôl y diwygiad ei hunan. Pan mae'r diwygiad wedi peidio yng Nghymru, bobl yn dweud, rhyw siop siafins o beth oedd hi. Mae'r dylanwad wedi diflannu, meddwl Eluned Morgan o'n agau, meddwl hi. Mae'n gannoedd ohono ni wedi cael Iesu newydd a Beibl newydd. Roedd hi'n union gwneud cyn hynny, ond mae'r diwygiad nawr yn ei thanio hi ac yn rhoi rhyw ymroddiad newydd iddi a rhyw olwg newydd ar y ffydd iddi hi yn y cyfnod yma. Fe ddath nôl i Gymru yn weddol o fuan ar ôl dechreuadau'r diwygiad. Mewn y mis, roedd hi'n teithio nôl i Gymru. Rhyw cyfarfod mawr yn Geiman yn mis Mai. Erbyn mis Mehefin, mae ar y ffordd nôl i Gymru. Ac yn Nghymru wedyn, yn troi ymlith bobl, oedd hi'n cwrdd â bobl fel Evan Roberts, dod yn ffrindiau mawr gyda bobl fel Nantlais Williams, fel y gwelwn ni mewn munud. Mae'n troi ymhlith arweinwyr y diwygiad yng Nghymru. Mae'n sôn am waith R.B. Jones, enghraifft, y porth yn ei harwen hi mewn i fywyd hollol newydd yng Nghrist, meddai hi. Ac o fyna blaen, mae'n sôn, fod ni'n sôn am Aberdâr, mae'n mynd i gyfarfod ac Evan Roberts yn arwain yn Trecynon Aberdâr yn mis Tachwedd 1905. Mae'n dweud bod hi wedi profi fyna, meddai hi, llawenydd tu hwnt i bob llawenydd. A oedd yn raglas, meddai Eluned, o'r cariad fel y moroedd byddwn ni profi yn y nefoedd, dyfynnu emyn William Reithog wrth gwrs. Wel, fe ddychwelodd Eluned i Mhatagonia am y tro ola yn 1918. A bydde ddim yn dod nôl i Gymru eto. Oedd hi'n mynd nôl yn 50 mlwydd oed ac yna marw fel glwson ni yn 1938 yn 70 mlwydd oed. Ac yn ymroi yn y cyfnod yna i grefydd ac addysg, bywyd crefyddol ac addysgol o Wladfa gafodd ei sylw yn arbennig yn athrawes ysgol synodedig iawn, mae'n debyg. Y blynyddoedd wrth gwrs yna yn blynyddoedd hynod anodd yn hanes y Wladfa. A mae Eluned Morgan yn gweld mewn gwirionedd o'i chwmpas i yn y cyfnod na rhwng y ddau fel byd dadfeilio y breuddwydion Michael D. Jones ei thad ei hunan. Hynny yw, Cristnogaeth capeli yn dirywio yn ddifrifol. Mae'n sôn yn ei llythyrau at Nantlais Williams erbyn y 30au, bechgyn ifanc, plant, bobl y capeli yn tarfu ar yr oedfaon. Bobl yn ofni gorfod pidio cynnal oedfaon gyda'r nos a gofn fydden nhw'n cael eu bygwth gan bobl ifanc wrthwynebus nawr i'r Gristnogaeth yn cwmpas nhw. A mae Eluned Morgan yn sôn am hynny. Mae hi hunan yn dweud, ar ôl mynd nôl i'r Wladfa, mae hi'n cael trafferth sgrennu fel oedd i'r blaen. A mae'n sôn am wedi ffrwythro. Mae'n dweud, fel ych chi'n gweld yn y dyfyniad yma, tybed a'i y newyn ysbrydol sydd wedi achosi'r diffrwythro yma yno i. Ond bod hi'n cwyno am y ffaith bod y freuddwyd yma gan Michael D. Jones a'i thad yn darfod o'i chwmpas i ar un wedd, mae hefyd yng nghanol y cyfan, mae hi fel betai ar ryw fath o sicrwydd newydd, rhyw dywelwch. Oedd hi bywyd hi, tra oedd hi'n nôl ymlaen rhwng Cymru a Mhatagonia. Chi'n teimlo oedd hi'n bywyd o dyndra rhwng dwy wlad a dau ddiwylliant. Ond mae rhywun yn cael y teimlad i siom fawr ar un wedd, bod yna rhyw dywelwch newydd yn ei bywyd hi. Roedd yna wedd ymarferol iawn i gymeriad Eluned Morgan, oedd hi'n drefnydd da iawn. Bryn Williams yn dweud yn ddiddorol iawn bod hi'n cyfuno'n ei pherson y breuddwydiwr a'r arloeswr. Ond yn y blynyddoedd ola, chi'n teimlo mae'r breuddwydiwr sy'n cymryd drosodd, mae'r rhyw lonyddwch. A darlun sy'n dod i fi, Bel wedi clywed fi'n dweud hyn o'r blaen, y darlun ohoni hi'n crwydro yn ei gardd ac ymyfyrio yn ei gardd llawn blodau yn ddefosiynol ar ei ffydd yn cael rhyw sicrwydd a rhyw galondid yng nghanol y cyfan. Wel, os ych chi eisiau darllen rhywbeth o'i hanes yn y cyfnod, darllenwch y gyfrol yma Tyredd Drosodd, Gohebiaeth Eluned Morgan a Nantlais. Ydy ddim pledio ar Nantlais i ddod allan i bregethu yn y Wladfa a flynyddoedd.
Ac yn y diwedd, dyma llwyddo i gael ei fynd am 1938. A'r eiron hi, wrth gwrs, yn noson fi, ar ôl y llawenydd mawr ganddi fod mantlais wedi dod, a pregethu am gyfnod o ryw 3 mis, yn noson cyn i Nantlais y Madel, fe fi farw Luned Morgan yn ganol y nos, a Nantlais yn aros ymlaen wedyn i'w chladdu hi. Y ffrind mawr, wrth gwrs, oedd ganddi yng Nghymru yn cyd-destun Diwygiad yn y diwedd yn ei chladdu hi yn y Wladfa, cyd-digwyddiad drawiadol iawn. Mae Bryn Williams yn dweud am ddylanwad Diwygiad 1945 ar Eluned bod wedi golygu bod Mhatagonia wedi ennill arweinydd crefyddol ardderchog ac athrawes Ysgol Sul ragorol, ond wedi colli awdur. Dwi ddim mor siŵr, oherwydd yn y myfyrio yma chi'n gael yn ei llythyrau, myfyrio nawr nid cymaint perthynas Cymru a Mhatagonia, ond y byd yma ar nefoedd, yn y myfyrio defosiynol yna, gewch chi yn waith Luned Morgan. Dwi'n meddwl bod gyda chi peth o'r llenyddiaeth defosiynol gorau a gynhyrchwyd yng Nghymru a'r Wladfa yn y cyfnod rhwng y ddau ryfel byd. Diolch yn fawr.